murigeria okuborirwa niko kwarure guchia segesa kukyomo gusi gocha amo na gukwana somo no yamo na nkwana yabo iraigweke ase serikali boigo ase obochori buri bosio uko no kuboria kwarure amo no mobisote ndrete bintu bitwetanaine ase serikali ya county ya Nairobi mheshimiwa Geoffrey Musiria asa kwandre kuru ase county ya Nairobi na gusangane tasini kiga ye Nsoko TV niko bono aenekire yunarenchira yoka homo gusi harache kwanyaka gocha matukare bosio muri kitolina tinyambane agotumanya senchira yobwikira omobisa omonene bwebintu bietanaine mwanya bantu ase county ya Nairobi uyuboigo ore omonogeri bwabagusimi county eyo Geoffrey Musiria nigesokiri na kuruko bore gocha segesa kukyomugusi gochamo nonyanekero bakurigia ebirogo bya gisiasa na ribarabe asagaya twabere tokoreta abantu baitamo wetera ebyombe welfares ebire registered twabere tokoreta abantu baitwamo wetera administration abwatubwata aba chief aba DCC bali barabagusi ababwata abagusi bali bakora within their areas of jurisdiction tubate byombe ebyo noroche ebisaku binde biri bigenderete okuba baramo ekero obwate saiga yago oroche bali barubogambi ndubwate speaker ya National Assembly gabwate saiga yae torochinga yale ntubwate Amason King igawate saiga yae morochenga yale ntubwate mdabadi matara abune yae na bwate nyomba yae no chase mobegete gukwana kurwa asomocho Nairobi Musiria otebire omugusi ni gara saga ya gisiasa ekogerani go bachorire ebiroge binene bya gisiasa ase serikali na boigo ase byama bya gisiasa nigere buya gutwara esaiga yabo buna ebisakubinde endere toko baramo lakini ntumno mugusi egendo gyo itanekemo okonyoro mugusi omiro nere ogasite gokuyori onye kore gasi igata itakurusio onye kora sobogambi bono no mugambi bwense bono igabagambi mubweneta mubamo mwende mwamuirira report ya gusi mwamoten erega ase development to abekere to ebintebiga ebyakire nekega lakini moroche bisakubinde bono igebianeta go benefit. It's good mne community tobamo mne bisakubinde biramo na itora benefit from development chira se serikali kiane right yetu na ntukonyora amagenderera yu abagambi besokiri kurugusi bata itobora ibweigoro lakini ekato kubori obora yoboiga bweigoro diswali liane liga enyomba ya itonga kiere enyomba ya itera madoadoa enyomba ya iteta gogete korunga ntore yagacha totagete tukiko kobori ebisakubinde nanchu moto support ntuweka abanyene tutaliamo akiyalenge buya kwanza abagambi baito baraereta no mone bwense na bago chache gutweberera bona bagusiate bendo chimwabeiramo njitubwaterane togende gochibosio monge yege tigareti ya 2032 kingo kora nanche mbaruteregete mogende gochibosio kera bono maito bugambi owe kaborote twende kere ekona yense ari nayo Musirini gakwanira musangirikano omonene baroberetie uyura chikubareta abagusi bonsi barasomocho Nairobi ase barachikukwanira chinchera bagwekonya chitariki 13 December omwaka oyo iga ntubwate sabate nene ariki ICC abagusi bonsi nebo ore kanisa eri etari ya sabato no chikire ekerto gocha moiga na toko kora networking kwa mayamna nyarebe naroro okore gasi asigete industry gete se company gete twa network nande katogo cha moiga ngosema nitore after amasabo ngonyora tore e forum yogo kwanerana yokwempa abantu baito na kobora nina ki ngakine intutora kore togambe Nairobi yiga chinga kiechechyo nigo airari bagerio na kurwa okubore gocha sabasae wetoma asobogi mobo nabo abaraiba ankyo abasaimo basagukira kiara position ya serikali nchibekere bagaka is for young people abasaini muwate energy mura transform ensi yaito aseigo togani egasi eche gokorigi nyomba gitume asine kere bono iga no kobangwe toma nate bagento keri nebo ri karane oni chiramongo kenyora na ne tomango nya gusabira nyasaye no uri karansere tekero keri mokonya nya gutira uchigora getike kevembuti nanjenge ikaransere ngoripoteri ya Nsoko TV irietariane
Linet Nyambane.